I nos a konta un rato pasá ku Minister di Turismo i Kultura, Otmar Oduber, tabata na Hulanda na kaminda entre otro el a asistí na apertura di eksposishon Gezichten van Aruba, un obra ku atenshon pa nos aspektonan kultural relevante na nos hendenan. Pero e bishita na Hulanda ta sirbi tambe pa reunionnan di trabou ku atenshon riba e merkado hulandes i airlift. Asina mes, e pensamentu di Minister Otmar Oduber parse di ta riba e selebrashon di nos historia. Apesar ku nos ta kinan na Hulanda den e dianan aki ku un gran kantidat di enkuentro, reunionnan ku ta tumando lugá na diferente nivel, e bishita prinsipal tabata pa loke ta trata e apertura di eksposishon pa loke ta trata selebrashon di nos 30 aña di Status Aparte komo tambe di e 40 aña di selebrashon di nos himno i bandera. Mi tin ku bisa ku a probechá naturalmente pa reuní ku diferente instansianan akinanan tantu kultural komo di turismo. Relashonnan ku ya kaba nos a bin ta krea durante e último añanan aki i sigur pa e plannan ku tin pa loke ta turismo Europa i manera ku nos a reuní tambe ku e partnersnan kinan pa mustra ku ta bai pone un atenshon adishonal tambe e aña aki pa loke ta trata spesífikamente Hulanda, relashon ku KLM, ku TUI ku nos ke bai enrekesé mas ainda e aña aki. Mi tin ku bisa ku den e kuadro aki tambe mi ta masha masha kontente mes di tende na Aruba ku un vishon ku nos tabata tin pa loke ta trata e selebrashon di e kanto pa nos himno i bandera. E promé wikènt ku ta e wikènt di nos infantil i hubendilnan a bai sumamente eksitoso, mi a komprendé ku mas di dos pa 3000 bishitante, hendenan a yega einanan pa apoyá e evento aki. Riba kada un di e dos anochinan aki keme mas di 6000 hende ku a bishitá e evento aki, ku tabata un vishon pa por habri e aspekto kultural aki i naturalmente kuminsá e selebrashon di loke ta e Luna Nashonal di Aruba na un forma asina grandi. Kontento di mira e gran kantidat di tèntnan tambe ku tabata presente, hendenan ku tabata tei, imágennan ku mi por a mira. Sigur sigur a hasi mi yalurs pa no por tabata presente, pero definitivamente lo tei na momento di e selebrashon e wikènt benidero, kaminda ku lo tin e partisipashon i naturalmente kompetensia entre adultonan pa loke ta trata e kanto di nos himno i bandera. Naturalmente e selebrashon e aña aki ta grandi, 30 aña, 40 aña, pa loke ta trata e selebrashonnan ku ta bai tin i esaki ta trese kuné ku gobièrnu di Aruba a perkurá pa nos por dòrna nos isla, pa por krea e sfer grandi di di selebrá, di ta orguyoso. Na Hulanda kinan hopi ta e palabra trots òf na hopi okashon señor Plasterk mes i otronan usa e palabra trots ku kaminda ku nan ta bisa ku arubianonan ta orguyoso sigur di nan isla i ku e ta kontagioso asta pa Hulanda pa nan tambe kuminsá bisa ku nan ta nan ta nan ta orguyoso di e isla ku nan tin den Karibe. Pero tambe naturalmente e selebrashonnan ku nos ta bai tin ta den grandi pa loke ta trata e diferente eventonan ku ta bai tin na Aruba komo tambe Arubadag na Hulanda ku e aña aki naturalmente lo brinda e oportunidat pa e rubianonan akinan na Hulanda tambe por selebrá esaki na un forma grandi dia 20 di mart benidero.